baby, oh! Uy! Basta ikaw? Baby, ah! Kapanood mo. Oh, my people again. Baby, oh! Like baby, no! Like baby, oh! Sexy baby, be mine! You know you love me, you know I dare. This time never, and I'll be there. You are my love, you are my... nakita ang gusto. Butak mo. Nasa mo sa panang. You are my love, and we will never, ever be apart. I realize just playing. I just can't, what are you saying? Adoy. Sa loob lang daw kayo, kuya. Uy! No. Ikaw, sinabi na no. Say hi to the camera. Hi. Hi. Hi! Ma, papogi. Bye! Papogi. Paano ba po? Paano pag... Paano pogi? Paano magpikit pa? Pero immortal. Mortal. Ano? Ano? Immortal. Ano mo to? Oh, but I say don't know. DJ. Say hi. Paano pogi? Pogi. Hi. Hello. Tawag si Lolo. Tawagin si Lola. Hi. Si Lola. Lola? Let's go. Sinelas mo. Sino nagtapon? Ay, anak ah. Tama ba yan? Tawagin si Lola LP. Dali. Tawagin si Lola LP. Wala, dali. Lola LP. Nasa si Lola LP? Lola Shani. Okay, Lola Shani. Hindi ang gawa mo. Okay. Ang tawag si Lola Shani. Dali. Lola Shani. Ang isim. Lola Shani. Ni tatawag ikaw. Suha. Ano, dami ka friends? Say hi. Wala. Wala kang friends? Dito? Wala kang friends dito? Sino ba kay Titling? Dito sabi mo, hi, Nina.
Ninang Elvis! Lala, Elvis! Lala, tabi si Lala, Elvis! Lala! Bakit pinapay-pen si Kuya? Ikaw na bawasan. Ano lang? Pwede J1. Huwag mong batain yan. Toxic na yan. Wag mo yan. Toxic na yan. Binasa. Tapon mo. Tapon mo. Ito na! Uwan! Bukol ka? Sabi si Bertie J, dali! Bertie J! Yan! Bertie J! Wala na! Singa. Makapal. Yo! Basta! Oh. Ako na yung pamaypay. Ikaganto ko. Ganto mo yan. Bumaturuan! Sinibigyan na lang siya sa palwag. Oh! Bumasipain ko! Ayoko na! Up! Oo. Ano sila? Ang saya mo! Hello! Hello! Hindi nga. Hello! Ano ba? Ba't? Ano nangyari dyan? Gumagawa. Ano po? Nano ka pa?